Marawi, Kabupaten Pinrang. Kita sangat berbahagia hari ini, apalagi kita dihibur oleh Sanggar Seni Makkeade dari Rappang, Kabupaten Sidrap. Beliau juga adalah sahabat kami. Bapak Ibu jemaah sekalian, pakessingi bateta mada ilakketta, magai, apa ko wita-witai garetta'na botting araunewe, wettunna kallolo, de'na dua tellumi anak dara pura nabote. Jadi pakessing lale bateta madai. Engka tellu sipa tappunnai ko meki nasaya terru lakketta. Nomoro siddi, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Ah, iyaro tajaga insya Allah nasaya terruki lakketta. Iza nazarta alaiha sarratka. Idi arawanewe, ko meki tangnga yasengnge makkunrai kanja, makkeda tu haddese'na Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Iya ku itangngai mappakario-rio. Tabe Pak Aliun, tatangnga gare beneta cinampai. Mappakario-rio tu sading. Ah, menyenangkan hati. Alhamdulillah, keteranganna Pak Aliun ye, natangngai benena mappakario-rio. Jadi botting makkunrai ye, ciri wanita soleha. Apa itangnga ko menyejukkan hati, mappakario-rio. Pangka toje tu maderri makkunrai ko pas itu Jumata, macampa tappana, massulepa appa, pada ko pura manre ko apa cukka. Ah. Taro laleng Pak Ustaz supaya dena kagugurang makkunrai. Ala kuba insya Allah gampang mi itu. Ko mabbarakka iya insya Allah dena kagugurang. Pekko carana, idi aronewe, ko meki lo massempajang subuh, yarega meki lo makkajuma, alaki idi makkunraie, wae ko cereng. Nappa idi palengengngi wae jenne lakketta. Ko pura majjenne lakketta, engka tu cammitti ko tujunna sadangnge. Engka tu cammitti ko tujunna inge'e. Engka tu cammitti ko tujunna sikkue. Iyaro tala tacampurukengngi wae rinutta. Apa ko biasa tu ko orang kesehatan, mega nisseng, tapi baca-baca mi pagguruangngi. Pekko carana, iyaro wae talai tacampurukeng wae rinutta, tacampurukeng wae rinutta, tabacangngi salawa ekka pitu, inna a'tainakal kausar ekka tellu. Al Kausar ekka tellu. Nasaba Talaga Kausar itu, Bu, tidak pernah kering. Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Makanya, iyaro tinung, tinung, insya Allah mabbarakka itu, de takagugurang. Selanjutnya, talatui iyaro ko engka tasesa tinung, talai tacampurukeng wae diota. Insya Allah mabbarakka itu, de takagugurang makkunrai. Nah, selanjutnya jemaah sekalian, sewaktu-waktu Ibu Ayu, paresse-resse HP-na lakketta, magai, maderri tu engka arawane, sisenna asenna Anti, noki ko HP-na Anto. Maderri to tu noki kurir, atau misalnya punggawa. Apalagi narekko namo mello WC batu HP, ai, paresse-resse laloni HP-na. Aja mota tu riparessai. Nah, aja mota tu riparessai. Nasaba engka to mallaporo, okko ka Penrang, bagi aku Penrang aku macam ceramah kepada Pak Ustaz. Iya nasa ya baineku paccuriga ladde je. Paccuriga naseng, pannana kettopa. Masa naseng Pak Ustaz, lao ka galungnge, siloloku lekku galungnge, nappa mattelponi, "Kenroku, kenroku." Makkeda engka mo kaje ko galungnge we. Nakkeda de naseng, "Teppa, apvideo call ko jolo." Mancaji naseng, "Lo pale pa dompeku apvideo call." Iye, onro panna, engka ga naseng ko bola, nanenna ka, de ka gaga nasappa ka, dessa kada aga naseng elona. Tapi engka tu pakkanja'na makkunrai pannanakengnge. Kapang engka makkunrai pannanakeng, kapang engka bola maseta-setangeng, penre'na kutu. Kapang engka bola maseta-setangeng, penre'na kutu manenna. Madde maneng tu punggawana setangnge, punggawana jingnge, mitau mittiha jingnge ko makkunrai pannanakengnge. Tapi parellu tu saya ladde, Pak, makkunraie. Parellu saya ladde bene, Pak. Iya, lama ka ladde usaya beneku. Dua kelebihanna bene, parellu saya ladde. Nomoro siddi itu bene macca mappatuo, aja salah paham. Bene macca mappatuo, macca to mappamate. Aga bettuangenna ero? Iyako lakkai makuttu-kuttu lo majjama, iyako benena malengngi samanga, rajing itu lo majjama. Iyatu maksudna macca mappatuo, tapi sibalikenna, iyako aroni tappa maggerra bawang, maraja bawang saddanna, naceri anakna, maraja saddanna, tapi ko benena mo capu campai, benena mo palecei, insya Allah paja itu macai. Iyanatu maksudna parellu saya ladde itu benewe, nasaba mage kelebihanna macca mappatuo, macca to mappamate. Nasa gurutta, engka baca-baca rahasiana supaya iro makkunraie, iya naseng beneku kasiagani engka anakna, namo nengka lai sesar cica de to nengka. De nengka lai sesar cicammo. Iya, selalu lahir dengan mudah. Pekko carana, iya ko mattampuni beneta. Bulan 1 sampai bulan 4 itu, tabacallengngi Ya Hayyu Ya Qayyum. Laki-laki dan perempuan baca Ya Hayyu Ya Qayyum supaya janin itu kuat. Iya ko 4 bulan sampai 9 bulan, Tabacallenni ya musawwir, ya musawwir supaya bertahan, yang menguatkan, yang menyempurnakan. Tabacallenni ero 4 sampai 9 bulan. Baca terruki ero, makkunrai arone. Iya ko ulenna na, iya ko ulenna na, di samping ero lai baca, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iyanaro nabaca Nabi Yunus massu okko perruna bale, mudah. Tapi engka lebih mujarab. Engka lebih mujarab. Iya ko ulenna na beneta, 9 bulan ni lebih, alaki di 13 juta. Alaki di 13 juta, tapaddeppe ku sideppena beneta. Tapodangi istriku, aga matu metto lireng beneta, mau dipanggil apa? Honey, bunny, sweetie atau babe? Ya, yang romantis dah. Honey, bunny, sweetie. Cintaku, sayangku, engka di 13 juta. Iya ko lai sesar ko, dottoro itu malai. Iya ko dene sesar ko, iko mojang. Istriku, engka tu di, iya ko lai sesar, dottoro itu malai. Tapi ko dene sesar ki, idi mojang itu, idi meni bawang, aga mi tallengi, pokoknya sepuasta. Insya Allah mabbarakka gara-gara iro die, turi nagalakani tu alena bene, terima kasih, bai. Aja nale sesar ka, magalak-galak muka aja. Nah, mabbarakka ladde itu, 13 juta. Apalagi ya, kamu zamanna. Silolongengngi tau kanje batena makkiampe sibawa tau kessingnge batena makkiade, insya Allah matu pasanganna Hasrianto sibawa Deli Septiana, insya Allah matu lolongengngi anak soleh dan soleha. Amin. Iya ko makkunrai macce mangaji pada alena nangi Bu Andi, iya ko arone macce maccerama, iyarega macce mabbicara na pada protokol alena Pak Andi, Pak Desa. Seluruh yang hadir, tudang-tudang aro denre takko utuju mata maniha botting makkunraie. Utuju mata mi Hasrianto. De utangngai, pamecce amme lakkena kuitangngai, utuju mata mi. Laleng atikku, boe, upa paga harone lolongengngi botting makkunraie. Upa paga Hasrianto lolongengngi Deli Septiana, maka menang cantik ladde wita. Bae, wasengngi okko mi bawang India siba Korea mega tau cantik, ternyata pale okko Salo Dua mega mato. Kallolo garetta silolongeng anak dara cantik, pada moi tapasangenna Gilang sibawa Cahaya. Bae, mara ibu-ibu pa napa lappelenna. Delinde, engka tu haddese'na Nabitta makkeda, nigi-nigi makkunrai. Iya makkunrai gampang ladde ko melo lolongeng appalang umrah. Iya makkunrai gampang ladde ko melo lolongeng appalang umrah. Makkeda haddese'na Nabitta lalengngi siddi kitta narampei, nigi-nigi makkunrai millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Jadi iya tu botting parue, wedding lao umrah ekka appa siwenni. Botting paru, tapi ko botting lao, ya, aja lalo tacoba-cobai, nappa tu loda uttu tu. Seluruh yang hadir. Yang kedua, lalengnge seddi kitta narampe, iya kalloloe ko meki mita makkunrai kanja. Ko meki mita makkunrai kessing, makkeda haddese'na Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Iya ko itangngai mappakario-rio. Idi aronewe, ko meki mita makkunrai kanja, makkeda haddese'na Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Iya ko itangngai mappakario-rio. Tabe gare Hasrianto di, tetangga gare beneta cinampa. Mang mappakario-rio mo to sadi. Keteranganna botting aronewe, natangngai benena mappakario-rio. Jadi iya botting makkunrai, Deli ye, ciri wanita soleha. Apa itangngai pole lakkenna mappakario-rio. Pangka toje tu maderri makkunrai ki pas itu jumatai. Macampa tappana, pada ko pura manre ko paccukka. Senyum-senyum tokki cedde, ampa ya upasengi kalloloe. Eh, kallolo mbo, aja lalo mupubene makkunrai malampe bulu-bulu bitina. Aja moga presse bulu-bulu bitina. Keganna ero, engka tu makkunrai, nappai tette 6, lima lallani bola naloi maccerita bunga-bunga. Na engkai lakkenna, de nakibur mai pella. Aja lalo mupubene makkunrai mappakkero. Tapi ko makkunrai lo bottingnge, lo acara akike, lo acara pengajian apalagi, de to nomor itu gellowi. Seluruh yang hadir. Ini Hasrianto termasuk laki-laki yang berani. Malolo mopi na botting. Magai apa engka toje tu tolla 3 taunni sipoji, depa na botting. Motoro lagi, ya cicil si tau, leppani. Iya 3 taunni depa na botting-botting. Nah, iya jadi makanja iya rawane, berani rawane, nasaba botting malolo, apalagi malolo bini. Seluruh yang hadir, Delindi, pakessing lalo bateta madai lakketta, magai, pakku wita-wita garatta na botting aronewe, wettunna kallolo, de'na dua tellumi anak dara pura nabote. Jadi pakessing bateta madai. Engka tellu sipa takkuneng di, ko meki nasaya lakketta. Nomor siddi, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Ha, engka to eppa tajagai. Nomor siddi, jaga kepalanya supaya tetap tenang. Jaga hatinya supaya tetap senang, jaga perutnya supaya tetap kenyang, dan jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Ha, iyaro. Itu te kuburang botting dia, apa itu tomatoatta? Tomatoatta iya memanna, matuatta makkoto. Usahakangngi pappada-padai bateta perlakukangngi tomatoatta sibawa matuatta. Apa maderri engka aroni bawa tomatoanna engka pole, nalea je beppa kaminang makessingnge. Nalea pelo kaminang masule, nalea beppa kaminang makanja'e, nalea iti na nasu palekko dan sebagainya. Tapi ko matuanna engka pole, bai paling itu beppa teppu menalea. Maderri to engka makkunrai, ya ko manna engka pole kessing paga batena, emma ko gitu tudang makkadera makanja emma e. Oko gitu mabbenni kamar utama emma e. Idi meni mappile bunga-bunga kaminang masule, idi meni bawang. Pokokna napessa-pessa je emana dan sebagainya, nalea je aga beppa makanja e. Tapi ko matuanna engka pole, nappai arung otona nangkalinga, massulapa apa ni tappana. Keluarga mempelai laki-laki dari Makkoring, keluarga mempelai wanita di Passitangang. Saya biasa ceramah di Makkoring, makanja batena te mangampe. Saya juga sering ceramah di daerah Passitangang, makanja batena te makkiade. Silolongangngi tau kanja'e batena mangampe sibawa tau kessingnge batena makkiade. Insya Allah matu pasangan Andika dan Mariana, insya Allah matu lolongangngi anak soleh dan soleha. Amin. Bapak Ibu jemaah sekalian, iya tu botting parue, gampang laddemi ko melo lolongang appalang umrah. Makkeda laleng kitta'e, narappe haddese'na Nabitta, makkeda nigi-nigi makkunrai. Nigi-nigi botting makkunrai, millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura menre umrah. Jadi itu makkunrai gampang ladde ko melo lolongang appalang umrah. Nigi-nigi makkunrai, millau pammulang okko lakkenna ko wenniwi, appalanna itu padani ko pura lao umrah. Jadi itu botting parue wedding lao umrah, kappa siwenni. Tapi ko botting lao, ayo aja lah coba-coba, apa na tu loda utu dah. Seluruh yang hadir. Makkeda haddese'na Nabitta. Makkeda haddese'na Nabitta, lalengnge siddi kitta, iya ko meki mita makkunrai kanja, idi aronewe, idi kalloloe, ko meki mita makkunrai kanja, ko meki mita makkunrai kessing. Makkeda haddese'na Nabitta, "Iza nazarta alaiha sarratka." Iya ko itangngai mappakario-rio. Tabe gare andi-kandi, tatangnga gare beneta cinampa e. Tatangnga beneta cinampa. Mappakario-rio to sani. Keteranganna Andika iye, natangngai benena mappakario-rio. Jadi iya botting makkunrai we, ciri wanita soleha. Apa itangngai mappakario-rio. Apa engka to itu maderri makkunrai ko pas ituju mata, macampa tappana, mattamussa pada ko pura manre ko apa cukka. Senyum-senyum tokki cedde. Ampe ya upodang kalloloe makkeda aja lalo mupubaine makkunrai malampei bulu-bulu bitina. Aja muga paresse bulu bitina, ternyata ero masuk. Keganna ero? Aja mupubaine makkunrai malampe bulu-bulu bitina. Keganna ero? Maderri tu engka makkunrai, maderri engka baine, nappai tette 6, lima lallang ni bola nalaoi maccarita bunga-bunga. Na engkai lakkenna de nakkibureng pella. Aja lalo mupubaine makkunrai mappakkero. Tapi kalau acara botting, acara akikah, apalagi ko pengajian, makessing moi itu. Seluruh yang hadir, dalam berkeluarga itu, Ndi, keuangan istri yang pegang. Andika, Andika, Ndi, dalam kehidupan berkeluarga itu keuangan istri yang pegang. Andika, Ndi, makkeda gurutta, nigi-nigi arone biasa leppai benena. Angkanna arone paleppa-leppai masoli iti laiya. Jadi idi aronewe aja lalo nengka taleppai beneta namo cicammo. Nasaba makkeda gurutta, iya ko engka arone biasa leppai benena namo cicammo, angkanna arone paleppa-leppai masoli iti laiya. Paling 30 ceddu 35, makkoniro. Mariana, Ndi, pakessing lalai bateta mada ilakketta. Magai, apa ko wita-wita garatta na botting aronewe, wettunna kallolo, de'na dua tellu mi anak dara pura nabote. Jadi pakessing lalo bateta madai, engka tellu sipa tappunnai ko meki nasaya terru lakketta. Nomor siddi anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Ha, iyaro sipa tappunnai. Engka to eppa tajagai, ko meki nasaya terru lakketta, Andi. Keganna ero? Nomor siddi, jaga kepalanya supaya tetap senang. Jaga hatinya supaya tetap tenang, jaga perutnya supaya tetap kenyang, dan jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Nah, insya Allah, ko iyaro pigau di, nasaya terruki lakketta. Nasaba makkunrai kanja itu macca panguju tollo, macca duppai to pole, macca panguju tollo, macca duppai to pole. Yako melo lakketta majjama, namo mani pada-padaki majjama, tabaui limanna lakketta, nappa tabacang, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Supaya ro lakketta isalio, de nakamata-mata. Engkai lakketta lisu, nasaba makkunrai makanjai macca duppai to pole. Engkai lakketta lisu, aja lalo tallupai bacai. Yako engka dui nalangi, simanna pabbaressangi Bapak Ibu e. Simanna pabbaressangi. Ko engka dui nalangi, engka beppa nabawangi, ala iyaro dui e, nappa tabau limanna, tabacangi, aga ibacangi, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin ma razaqtana." Yarega, "Inna hadza larizquna ma lahu min nafad." Iyanatu simanna pabbaressangnge, mabbarakka iyatu depa nacappu itu dui e, nengka simaega pole. Tapalani bobacana? Ko depa tapalai, iya matu ko maddena, tale HP ta, tasappa YouTube. Nappa toki ceramah Bugis Muhlis Samsuddin. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Promosi start. Oke, Kak, peribar macceramah ke makkutana Pak Ustaz. Iya naseng, puraka mappabotting, kedua ni keguguran naseng anakku. Kedua ni keguguran anakku. Engkaga haro baca-baca, engkaga ipigau na dena keguguran makkunrai. Daku insya Allah ku mabbarakka i gampang mi. Insya Allah ku mabbarakka i baca-baca dena keguguran anakta. Pekko carana? Pekko carana? Idi botting makkunrai, yako memang sempajang subuh lakketta, yako melo makkajuma lakketta, alaki wae rinung ko cere'e, nappa tapalinga wae jenne lakketta. Alaki wae rinung ko cere'e, tapalinga wae jenne lakketta. Nah, ko purani majjenne lakketta, engka tu tujunna sikkue. Engka to cammitte ko tujunna ingae. Engka to cammitte ko tujunna sedangnge. Iyaro yala puru inungnge. Pekko to majjanggo, Ustaz, oki cappa-cappa tu janggona. Ko janggo runcing, ko tapi ko janggo tabbara de nulle. Janggo runcing, Pak. Iyaro yala icappukan ko rinungnge, ibacangi salawa ikkapitu, inna a'tainakal kautsar ikatellu. Nasaba Talaga Kausar, Pak, itu tidak pernah kering. Ibacangi nappa inung. Nappa ko engka nasesa, engka nasesa tacampurukeng ko idiota, tacampurukeng ko idiota, nappa tapake dio. Insya Allah mabbarakka itu, dena keguguran makkunrai. Selanjutnya, upasangi di aronewe, dalam kehidupan berkeluarga itu di keuangan istri yang pegang. Keuangan istri yang pegang. Aja na idi aronewe tapi saji. Apa meneri to itu karone. Mana kali namanya isa-isa kulkas e, isa na pabbaressangnge, isa na loboe. Tania jama-jamamu aronewe itu. Alengngi benemu alena matoroi. Tapi engka to meneri makkunrai, yalengngi dena alena matoroi, lama kembali oja-oja palamari. Iya kesilakan, apa bawa lengngi? Aja, tapakessing bateta matoroi. Aronewe aja tetap mene sipa mencung dia. Maderri tu engka arone makencung. Yaling bale melo tahu, yaling tahu melo tempe, yaling tempe melo nasu palekko, yaling nasu palekko melo bale loppo, yaling bale loppo melo sapi, na 500 sabbu setoran sila. Iya arone mappakkewe, kanja la yale siseng ko saloe, nappa talo yase tajengngi. Nigi-nigi makkunrai manipi timunna. Iyanatu ciri-ciri makkunrai pannannakeng. Saba maringangi nabawa. Apalagi narekko nagerra-gerra i lakkenna la doraka. Tapi ko mannenna tuju mai detto tu namarigaga. Nasaba napassaumi tu kasi takko nasessu bujuru mappigau. Jadi detto tu namarigaga manenna makkunraie, ko nenna tujumo. Nigi-nigi to makkunrai manipi cilla'na. Iyanatu ciri-ciri makkunrai keddi. Nasubale pallai palla tallupani pallai palla tuli moyanrea. Nakami dia subu kewana kasoro'e. Nigi-nigi to makkunrai masselapa pacilla'na namaka ompa. Aja sijalo. Iyanatu ciri-ciri makkunrai pakkoja-kojang. Sining lalo, sining nelli, basso lalo, basso nelli, somai lalo, somai nelli, putu malang lalo, putu malang nelli, bandike lalo, bandike nelli, nelli maneng. Tapi ko masagi tadi kita boleh oke ya, di takut. Pokokka sengka macara botting, tarima cai botting makkunrai laleng atikku acawa mokko jolo, mate ko ini seru tamu. Iya ko botting baru, Pak, mettui benena, makkeda tu aronewe, "Kentuki sayang." Ko botting baru, tapi ko mettani mettu benena, nakkeda maddanji si ko kabbong. Aja, makanja tu di narekko romantis terrui. Zul Jalali wal Ikram, de, iya ko mattampu di beneta, 1 sampai 4 bulan, tabaca terrui ya Hayyu, ya Qayyum. Ya Hayyu, ya Qayyum. 1 sampai 4 bulan. 4 sampai 9 bulan, tabaca lengi ya Musawwir. Supaya janin itu disempurnakan. Ya Musawwir, ya Musawwir. Ero tabaca terru, marepa tabaca. Baine arega lakkai. Iya ko aserani uleng, ulennana, aserani uleng, tabaca terruni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro nabaca Nabi Yunus, namasija massu pole ri wettanna balewe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tapi ada yang lebih mujarab. Tania baca-baca ya, tania baca-baca. Ada yang lebih mujarab. Zul Jalali di, iya ko ulenna na beneta, alaki di 12 juta. Alaki di 12 juta. Nappa tapaddeppe ko sideppe beneta. Aga je matu metto lireng beneta. Honey bunny sweetie. Cintaku sayangku. Cintaku sayangku, engka di 12 juta. Iya ko isesar ko tundi, dottoro itu male tu die. Tapi ko dene sesar ko, iko mojang itu die. Engka tu di 12 juta dia, iya ko isesar ko dottoro itu male. Tapi ko dene sesar ki, ojang itu di 12 juta. Idi mi ba balanca aga melo tanre. Insya Allah barakka iro, tuli nagalakang itu alena makkunrai. Pokokna goya-goya terus, magala mukka aja naseng bapakna, aja mane sesar ka, magala mukka. Nah, barakka itu 12 juta. Nah, seterusnya, ini makkunrai, ko meki dena kamata-mata lakketta. Apa alasanna tu arone sesa, kamata-mata, kata-matama, kateme-teme kupure. Sesa. Takkibureng te lakketta, takkibureng pella, aga je minumang kesukaanta, tabe. Kopi susu atau teh? Teh ke susunna? Ya, teh ke susunna, susu Cak Nona, aja muka salah paham. Ya, ku takkiburengngi minuman kesukaannya lakketta di, tagaru-garu ni ro tengnge, tagaru-garu ni ro Milo susue, aga ni pappujinna, ku tagaru-garu, tabacangngi ayat Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Iyaro ibacangngi nappa tetap puasana lakketta. Insya Allah mabbarakka itu, namungkin ro lettu lakketta. Namuni makkunrai gode. Anak ABG, anak mahasiswa, anak perawa, anak polowa, namuni makkunrai gode, tidak akan pernah tertarik. Turi idi tomi hawa ningerang, turi idi tomi hawa napoji. Nasaba mabbarakkai wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Dalam Quran surat Taha ayat 39.